Xefe aldeia no komunidade Ahun entuziazmu no agradese ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, tanba inaugura monumentu 4 de Setembro de 1999. Komunidade Ahun sente orgullu ho prezensa líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão iha inaugurasaun monumentu 4 de Setembro tinan 1999, ne'ebé festeja iha aldeia Ahun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Xefe aldeia Ahun, Joanina de Araújo Andrade, hateten, monumentu ne'e hamriik tanba laran luak no domin husi Komandante em Xefe FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão. Buat hirak ne'e hotu tanba laran luak no domin Komandante em Xefe das FALINTIL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ninian, ba família tomak Ahun ne'ebé lakon aman, maun-alin ba kauza ukun rasik an. Prezensa líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão lori komunidade Ahun ne'ebé uluk iha nakukun bele sente netik naroman husi Fatuk Ahi-Tutum no esperansa furak ba rai Timor nia futuru. Ho prezensa Avó Nana, ami hotu sente aldeia Ahun ne'ebé mak uluk iha kantu nakukun, maibé ohin loron hahú simu naroman ne'ebé mai daudaun husi Fatuk Ahi-Tutum. Ami hotu fiar esperansa ne'ebé hahú mihis mós sei lakon. Ami sei hateke ba oin ho esperansa murak ba futuru rai ne'e nian di'ak. Aleinde ne'e, reprezentante husi família mártires sira, Florinda Saldanha, hateten, komunidade Ahun no família mártires sira la iha buat murak ida hodi oferese ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, exetu ho de'it orasaun. Ami la iha mean mutin no murak ida atu fó Avó Nana. Maibé ami só reza de'it ba Avó Nana atu saúde di'ak nafatin, atu nune'e bele tau matan ba ami hotu. Iha. Monumentu ne'e sei sai monumentu ba timoroan tomak no sai sítiu istóriku ba ema hotu, ne'ebé sei konta husi jerasaun ba jerasaun ho orgullu hodi fó omenajen ba eroizmu no mártires da pátria ukun rasik an. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.